أعان بفضله الأقدام السالكة، وأنقذ برحمته النفوس الهالكة، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Allahu jalla wa ala ebadotore córiyot goijjé, muktalif kisimma tanawwu, dhoilla bodhoilla ebadot córiyot goijjé. ليأخذوا من كل نوع منها بنصيب. Fottí ezzone eto dhoilla ebadot iínottú dhoilla bodhoilla ajor, ebadot gorí ajor faibálla. Nofsó malal no tákibálla, gali gorí noóile ek dhoilla ebadot hoi eri no dibálla. Eén óile íba sóabottú mahrum óibo. Allarot ebadot kessú foroz goijjé, ziínore eri dile jaiz no, nakes on, yáto hono homi on, ar hodún nofol ziínore hásil goillé Allar ikká korib, ziín kamaliyot, Allar ikká korib, tokorrub de nofoliya ebadot. Endilla ebadotor bútore nuwas Allarot foroz goijjé dinor mazé fañs ottó, din raitot fañs ottó ada goillé mizanor mazé 50 októ ada goijjé de dun Allarot sóab dibo. ندب الله إلى زيادة التطوع. E ebadot yián nofoliya yó córiyot goijjé, ziín تكميلا لهذه الفرائض. Forozor mazé kessú homi óile e nofoliya loiyóre fura gorá zaibo. زيادة في القربى إليه. Allar korib óibolla. E nofoliya nuwasor bútore sunnote muakkada, ziín sunanor rawateb buli hoó, fojoror age du rahat, zuhuror age du rahat, du rahat, sair rahat, zuhuror baade du rahat, mooror baade du rahat, ecaror baade du rahat, iín sunnote muakkada. Endilla nofoliya nuwasot afzol nuwas óilde raitor nuwas. Raitor nuwas foroiyaré Allar mazé taarif goijjé. Allahu jalla wa ala hoódde, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Mumin ókkolor haslot, raitta ítara kessú tiyat, kessú sójidar mazé. Arek ayatot hoódde, تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Ítarar fit bisánar mazé no bazé. Keén goré de, nuwas foré de, يدعون ربهم خوفا وطمعا. Jahannamor dhore, jonnotor cóuke, ومما رزقناهم ينفقون. Allarot diyé de mal doulotottú ítara sodka hérat goré. Ítaralla Allarot beca beci lukaiya sis toiyar gorí aijjé. Rosulullah aláihis salatu wassalame hoódde, أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Foroz nuwas baade raitor nuwas afzol nofoliya nuwasot. Rosulullah aláihis salatu wassalamottú Modinar mazé Yohudor dhoóñr alem musolman óiye ar íba hoódde, añí Allar nobittú foóila hotá fúinni de ki, صلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. Raitta nuwas foro, ze woktot manúic gúmot tá, jonnotor mazé tuáñra salamotir sáñte góliba. Arek hádisot hoór Rosulullah aláihis salatu wassalam, عليكم بقيام الليل. Tuáñra raitor nuwas foro. Yián agor zomanar bála maincór haslot, Allar korib de ebadot, مكفرة للسيئات, guná maf de ekkán ebadot, ومنهاة من الإثم, hórafittu dure táa de ekkán ebadot, مطردة للداء عن الجسد, gattú biyaram zagói de, biyaram no de en ekkán ebadot. Ki? Raitor nuwas. Raitor nuwas homor mazé hó rakat fora za? Witiror nuwas ebbe bicí hom no farodde surotor mazé ek rakat. Sunnot óiye de 11 rakat raitor nuwas foron. Hon surote foriba? Dui rakat, dui rakat, dui rakat fori, ahéri ek rakat. Aisha radiyallahu anha hoódde, كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي ما بين أن يفرغ من صلاة العشاء إلى الفجر. Ecár nuwasottú fareg ói fojoror agor ze honó thaimor mazé raitta 11 rakat nuwas foitto. يسلم بين كل ركعتين, dui rakat fori fori salam firaito. ويوتر بواحدة, ahérittu ek rakat fori witir fori dito. Ibá sahih hadis, ibá afzal torika. Kintu Ramzan Córifot صلاة الليل في رمضان لها فضيلة ومزية. Ramzan macór mazé raitor nuwasor arek kisimma ajor forok. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, من قام رمضان إيمانا واحتسابا. Ze Ramzan Córifor mazé tarawir nuwas foijjé, Allar uore iman rakí, Allar wada goijjé de sowab ín faibálla, احتسابا, aijja maincóre deháibálla no, fúnaibálla no, duniyar honó sis faibálla no, kiyór? Ajoror niyote. Allahu jalla wa ala ibáre ki ajor dibo? غفر له ما تقدم من ذنبه. Zedún guzori giyé goi de guná, ibáttu guná óiye, beggún Allar maf gorí dibo. Alhamdulillah. Tarawir nuwasor bicí fozilot. Tarawir nuwas nam raká giyé de, sair rakat fori fori aram goré, sair rakat fori fori ekkená gorí aram goré, yíanolla buli. Jamaator sáñte tarawir nuwas foijjé de, foila Rasulullah aláihis salatu wassalam mosjidor mazé Ramzanor ahéri dinor mazé tarawi foijjíl, ahéri raitot. Ek din, dui din, en en forer manúic sáñte mosjidot bicí ói zargói. Ahéri rait, subhanallah, Rasulullah aláihis salatu wassalam ar górottu no neeler. Te tará sahaba ókkole zetó sual goijjé, juab diyé de aláihis salatu wassalam, إني خشيت أن تفرض عليكم. Añí dhoraidde nuwas ibá tuáñrar uore wajib ói zaiboi, foroz ói zaiboi. En hoi ar no neele. Ze raitor mazé foijjíl Rasulullah aláihis salatu wassalam, ecáror baade fori raitor oddók orgai sahaba ókkolottu gom lager, hóde aró foró na, لو نفلتنا بقية ليلتنا هذه, aró asé ze thaim ín ó fori feló na. Rasulullah aláihis salatu wassalam hóde, إنه من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. Ze imam sábor muáti cúruttu óti ahéri foijjonto foijjé, íbaye raittiya tarawi foijjé fán edún suwab, añárattu furus sáb engorí guñça fojor fán fora no forer. Tóile Allar fozole korom, imam sábor fúañti foijjó de óile tarabi nuwas raittiya foijjó de edún Allar ajor der. Ki 11 rahátottú aró bec fori faribó né? Raitor nuwas dui rahát, dui rahát forat tái fariba. Salafus salihin rahimahumullah, tará yíanot ikhtilaf óiye, kessúye 39 rahát, kessúye 23 rahát, kessúye 11 rahát, kessúye 13 rahát foijjíl, beggún jaiz. Kintu afzol de Rasulullah aláihis salatu wassalamor torika mozin 11 rahát, noóile 13 rahát foron. tará tarawir nomás lamba lamba foittó. Lamba foittó de bol forile laçir mazé boddi engoríyore lamba foittó. Salafus salihin rahimahumullah لا يتركون صلاة التراويح مع الإمام, ítara tarawir nomás eri no dito. Lamba gorí, kúcur sáñte, zibáya kessú maincé fore, subhanallah. Ulama ókkol yián or mazé hókum dedde yián mokruh bóli, dua di gorí foredde óile, mamume sunnot, nomásor sunnot uddá lot no fadde óile, فكيف بسرعة تمنعهم فعل ما يجب. Kessú mosjidot sura tarawi fora, subhanallah, tiyattú rukut, rukuttú sóidat lot no fafán ói zagói. Íba hon hálot? Íba kiyólla forer? Moksod ki? Ki sóab faibálla? Allare ekka tuledde ajar faibálla? Tóile yiánolla húciyar. لا ينبغي للرجل أن يتخلف عن صلاة التراويح. Ham zendilla táibo tók. Subhanallah. Zibá húciyar, tarawir nomásore eri no dibo. Edún ajar kimot eri dedde ítara bicí mahrum sóabottú. Moksod ki? Goflotot foronor duara. Ki faida duniya yiánot tái? Romzanor edún fozilot lot fai, íbaye zodi ajar ín hamai no faredde óile. Subhanallah, no foriyore zargói dhan dhan. Hoçé zadde? Gopsop maribálla, honó mikká boi saá háibálla, noóile duanor honó saman uzu goríbálla. Hook minot, adá gonthá, 40 minot zodi íba hamottú ekkená gorí let goijjé de óile, deri goijjé de óile, ki nuksan óibo? Íba nomássan eri dile hottó nuksanor mazé forer. Íbattú dhoran sá, keéngorí tuñí endilla ettór ebadot eri di faror, tuñí jonnotor cóuk rakó, keéngorí ebadotottú fissá zor, tuñí jahannamottú dhoror. Jonnot saá de íbaye duk goré, jahannamottú fana saá de íba, hórafittú dure tá, ebadotottú gáli goflotor mazé no foré. Allahu tabaraka wa taala añára beggúnoré ebadot, tarawir nomás, endilla zedún ebadot asé, beggún goríballa toufik douk. Añárar ebadotoré kobul gorí louk. Ebadot añárare asán gorouk. Tamam musolman, endilla cabab, zin duniyar fisé foijjé, Allahu jalla wa ala tarare hedayot douk. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.